Mizoram MLA election sang hi som pariata candidate te kan thir zelanga tunruma hian Aizawl district atanga candidate te kan thir dawn ani constituency pasari na tuivol constituency atanga candidate te lo enila panga anoma he constituency atang hian candidate panga anoma jodi zo mingle ni bungkon Aizawl a cheng hi BJP ayo ni in achin chhiana chu lotas ani lalchanda maral te durtlang leitan Aizawl a cheng hi MNF ayo ni in achin chhiana chu RC ani aril pian moya darlon konveng a cheng hi Congress party ayo ani a achin chhiana chu kutpha ani HK limpol thanga Bethlehem veng thlang Aizawl a cheng hi independent ni in zoram tharten an thlopa achin chhiana chu zungbun ani kero moya government complex Aizawl a cheng hi independent ding ni in ZPM 10 an thlopa achin chhiana chu lukhum par ani constituency pariatna chalfil candidate te lo enila candidate pali anom dona LT Hrangchal tuivamit Aizawl a cheng hi Congress party ayo ani a achin chhiana chu kutpha ani narin lian a sailo Upper Republic Aizawl a cheng hi MNF ayo ani in achin chhiana chu RC ani P Sangming thanga Chan Mari RW Road Aizawl a cheng hi BJP ayo ani in achin chhiana chu lotas ani Evrual leya darlo na cheng hi independent ding ni in ZPM in an thlopa achin chhiana chu lukhum par ani constituency pakuana Troy a candidate tur hian mi parukin mingan peluta chungte chu Professor JV Hluna mission veng Aizawl a cheng ani a BJP party ayo ani in achin chhiana chu lotas ani R Lalzir liana am veng Aizawl a cheng hi MNF ayo ani in achin chhiana chu RC ani Rosiam heta Chan Mari veng Aizawl a cheng hi Congress ayo ani in achin chhiana chu kutpha ani H lalrem siama chaltlang li de veng Aizawl a cheng hi Prism ayo ani in achin chhiana chu lunglu ani R lal thatluanga Bethlehem veng thlang Aizawl a cheng hi independent ni in ZPM in an thlopa achin chhiana chu lukhum par ani lal zengha ki chaltlang li de veng Aizawl a cheng hi independent ding ni in zoram thar pol ten an thlopa achin chhiana chu zungbun ani constituency number 10 Aizawl North Uana candidate chu hemi te hi an ni a paruk an ni a David Lalfak Zuala chaltlang rom veng Aizawl a cheng hi BJP ayo ni in achin chhiana chu lotas ani a Silal Limpuya chaltlang dorkon Aizawl a cheng hi Congress ayo ni in achin chhiana chu kutpha ani Nalring liana bongkon Aizawl a cheng hi MNF ayo ni in achin chhiana chu RC ani Wanal ruata Upper Republic Aizawl a cheng hi Prism ayo ni in achin chhiana chu RC ani lalruat Felix Londo chaltlang North 1 Aizawl a cheng hi independent ding ani a zoram tharpol ten an thlopa achin chhiana chu zungbun ani Wanlal hlana Fenghlui Aizawl a cheng hi independent ding ani a ZPM ten an thlopa achin chhiana chu lukhum par ani constituency som pakhat na Aizawl North Trua candidate te paruk an oma Silal Nunziri bongkon brigade veng Aizawl a cheng hi BJP ayo ni in lotas achin chhiana ani a latlan zawak hiang te ramhlun South Aizawl a cheng hi MNF ayo ni in achin chhiana chu RC ani H lian sailova bongkon chim veng Aizawl a cheng hi Congress party ayo ani a achin chhiana chu kutpha ani ro chung nunga Republic veng thlang Aizawl a cheng hi Prism ayo ni in achin chhiana chu lunglu ani lalril zeli Londo Saltlang North Aizawl a cheng hi independent ding ani a zoram tharten an thlopa achin chhiana chu zungbun ani Wanal thana ramhlun North Aizawl a cheng hi independent ding ni in ZPM 10 an thlopa achin chhiana chu lukhum ani constituency number 12 Aizawl North 3 a candidate te lo en leila candidate panga an oma VLO ya bongkon East Aizawl a cheng hi BJP ayo ni in achin chhiana chu lotas ani a
silal muan puya chan mari west aizola cheng hi MNF ayo ni in achin chena chu RC ani a lal than zara zarkot aizola cheng hi congress ayo ni in achin chena chu kut pha ani lalming thanga hun thar veng aizola cheng hi independent in adinga ZPM in an thlopa achin chena chu lukhum par ani lalrem siam maral te zarkot aizola cheng hi independent in adinga zoram tharpol ten an thlopa achin chena chu zungbun ani constituency number 13 aizol is wana candidate te chu paruk an ni a laldin lian a sailo ramhlun veng lai aizol hi BJP ayo a ding ani a lotus a symbol chu ani kelalrin pui chan mari aizola cheng hi NCP ayo ani a achin chiana chu sanapui ani kevanal ro na zema bok aizola cheng hi congress ayo ani a achin chiana chu kut pha ani zoram thanga ramhlun veng lai aizola cheng hi MNF ayo ni in achin chiana chu RC ani ke sap danga aizol veng lai aizola cheng hi independent in adinga ZPM 10 an thlopa achin chiana chu lukhum par ani zosang lian a zema bok not aizola cheng hi independent in adinga zoram tharpol ten an thlopa achin chiana chu zungbun ani constituency number 14 aizol is true ading te chu mi pali an ni a tilal mal so mi ching veng aizol BJP ayo ading ani a achin chiana chu lotus ani lalso tamizol mission veng thlang aizol congress ayo ading ani a achin chiana chu kut pha ani robert romoya roite chinga veng aizola cheng hi MNF ayo ading ani a achin chiana chu RC ani bilal chanzawa dor puijel veng aizola cheng hi independent in adinga ZPM 10 an thlopa achin chiana chu lukhum par ani constituency number 15 aizol west wana candidate te hi mi paruk an ni a talhruaya pelo na cheng hi NCP ayo ni in achin chiana chu sanapui ani a lalro ding a kol ni chinga veng a cheng hi BJP ayo ni in achin chiana chu lotas ani a PC lal tlan sanga kuli kontru aizola cheng hi congress ayo ni in achin chiana chu kut pha ani a ke sang thuama electric veng aizola cheng hi MNF ayo ni in achin chiana chu RC ani laldu oma chol mun tru aizola cheng hi independent ading ni in ZPM ten an thlopa achin chiana chu lukhum par ani zai chona hlondo chaltang li lu veng aizola cheng hi independent ading ni in zoram tharpol ten an thlopa achin chiana chu zungbun ani constituency som paruk na aizol west true a candidate te mi paruk an ni a si lalchoi moya tuivamit aizola cheng hi BJP candidate ni in lotas a symbol ani Dr. Lalmal Soma nga ka kulikon aizola cheng hi congress ayo ani a achin chiana chu kut pha ani lalruat kima kanan veng aizola cheng hi MNF ayo ni in achin chiana chu RC ani silal tran puya tuikwal not aizola cheng hi prism ayo ani a achin chiana chu lunglu ani lalmanga ya sailo tuivamita cheng hi independent in adinga ZPM ten an thlopa achin chiana chu lukhum par ani doctoral muana ramthar veng 3 aizola cheng hi independent in adinga zoram tharpol ten an thlopa achin chiana chu zungbun ani constituency som pasari na aizol west 3 candidate te chu mi pali an ni a RL Zamliana khatla south aizola cheng hi BJP ayo ni in a symbol chu lotus ani a Dr. CT tluanga mission veng thlang aizola cheng hi congress ayo ni in achin chiana chu kut pha ani wanal zoma tui khuat tlang aizola cheng hi MNF ayo ni in achin chiana chu RC ani VL zai thanzama khatla bethel aizola cheng hi independent in adinga ZPM ten an thlopa achin chiana chu lukhum par ani constituency number 18 Aizol South 1 candidate te chu mi paruk an ni a chung te chu kelian tlinga veng hlui aizola cheng hi MNF party ayo ani a achin chiana chu RC ani ar vanlal vena bethlem veng aizola cheng hi
Congress Party ayo ani in achin chhiahna chu kut pha ani a Dr. Zau nun tluanga Bethlehem veng thlang aizola cheng hi BJP ayo ani in achin chhiahna chu Lotus ani HK lian sota veng hlui aizola cheng hi Prism ayo ani in achin chhiahna chu Lunglu ani Sila soivunga Bethlehem veng thlang aizola cheng hi independent ta ding ni in ZPM ten an thlopa achin chhiahna chu Lukhum par ani lalthamuani dorpui uan aizola cheng hi independent ta ding ni in zoram thar pol ten an thlopa achin chhiahna chu Zungbun ani constituency number som pakwana Aizol South Trua candidate te chu mi pali an ni a dengming thanga kulikon Aizola cheng hi MNF io ni in achin chhiahna chu RC ani Lieutenant Colonel Zosang Zuala Mission Veng Aizola cheng hi Congress io ni in achin chhiahna chu kut pha ani a arlal chuan ami veng hnuai Aizola cheng hi independent ta dingin zoram thar ten an thlopa achin chhiahna chu Zungbun ani lal chuan thanga tlang nuam Aizola cheng hi independent ta dingin ZPM ten an thlopa achin chhiahna chu Lukhum ani constituency number 23 Aizol South 3 candidate pangan oma F lal nun moya sam tlanga cheng hi MNF io ani in achin chhiahna chu RC ani a F lal rem sangi falco na cheng hi BJP io ani in achin chhiahna chu Lotus ani a KS thanga luangmual Aizola cheng hi Congress Party io ani in achin chhiahna chu kut pha ani RD lal ram moya Republic veng Aizola cheng hi independent in adinga ZPM ten an thlopa achin chhiahna chu Lukhum par ani tlang ngai thanga chal tlang li veng Aizola cheng hi independent in adinga zoram thar pol ten an thlopa achin chhiahna chu Zungbun ani